АллахӀан бу хастам. Терго ма е. Хьуна хаьий, дукхах болу кхерамаш, адаман даг чу тосуш болу, царех 5% бен кхочуш хуьлуш бац дерриге дахарехь. Ткъа 95% вай кхерамашха АллахӀ вай лардеш ду даиман. Шуна хаарий и? ШайтӀано шена герга беш кхерабо. Хьо шайтӀан гергарчарех ма вац, хьо АллахӀан гергарчарех ву. Кхера хӀунда кхоьру хьо? Оцу кхерамаш вай дегнаш чохь инзаре дукха синтеме денош хӀаллакдина. Зуда ца яларна кхоьру, маре ца яхарна кхоьру, цхьа хӀума долийна болх бан ца хӀутту. Кханенах а кхоьру, цамгарех а кхоьру, валарх а кхоьру, кхоьруш, кхоьруш, синтем дӀаболу цуьнан даг чуьра. Ахь тергал ма де хьайн дегӀо кхераман деш долу кхайкхарш, хьайн даг тӀе куьг диллий ахь ала: «АллахӀ, АллахӀ ву сан Дела, цуьнца накъост ца лоцу ас». Хьадисехь деана, и аларо даг чуьра гӀайгӀа дӀайоккху аьлла. Ахь ала: «Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ». Цхьа хӀума цхьана хьолера кхечу хьоле хийцош ма вац АллахӀ воцург. АллахӀ шен дашца, цӀаре хила аьлча, хилира и. Шийла а, маьрша а. Кхера ма кхера, ахь тергал ма де хьайн кийрара и кхайкхарш. Цул совнаха берийн син Ӏаткъам талхабо вай. И ма де, хӀара Ӏаддита, мегар дац, мегар дац, хӀан-хӀа, бохуш. Оцу кхерамашна Ӏади долу хӀуманаш ца магош, син Ӏаткъамца эшам болуш хьалакхуьу уьш. АллахӀе доьху ас, Цо шу дегнаш синтеме дар. Кхераман деш долу и кхайкхарш тергал ма де. АллахӀан тӀе болх билла, и хьехаварца дегнаш паргӀатдолуш волу. АллахӀ Ӏалашдойла шу.